La mapolisa namhlanje awahlukanga kula mapolisa ngo-1976 ayehlukubeza abefundi. And into ebuhlungu is that la mapolisa amnyama ayathanda uzishayinisa ebantwini abamhlophe, yet la mabhulu bahamba nawo abantwana babo bona abanangxaki yofunda, kodwa nina amapolisa abantu abamnyama nihambela phezulu. Xa kuthiwa apha nanga amagintsa, nazi ii-criminals zamanyani, nabo noteksi besilo, ningamagwala, niyoyika. But makuthiwe naba abafundi beprotest, hambela phambili fondini, hambela phambili, tyhala isifuba osiswayini, West Wing over, West Wing over, tsek, ne. So ndiyangqinelana nalo mfo besitsho ukuthi makunyiwe macala, because la mapolisa ngawo latshoyo uba kuzawunyiwa. When it comes to le campaign kaFees Must Fall, amapolisa ngawokuqala uthi kuzawunyiwa. Ayizoba right ke loo nto leyo uba makunyiwe kwicala eliyi-one, makunyiwe kweli cala lethu qha likaFees Must Fall, kunganyiwa kweli cala labo lingamapolisa. Mayibe fair le nto, makunyiwe macala, uyava ke? Makunyiwe macala, izolunga loo nto leyo. So we need to come together, size nestrategy uba singayilungisa njani le nto uba kunganyiwa icala eliyi-one, makunyiwe macala, sinye banye, sinye banye, sinye banye.